Hello, We Worship pan Jesu min tawh muak ing. Kei ka min Piang Neu hi. Tuni natna pan Topan damsakna tua teci tawm gen nuam hi. A masa in hi leh kei ka neu lai-a pen lungtang na in ah, ka nuten lungtang na cin tua pen zatui khawng ne a yang dam zo lo. Tua pan Kawl lamah vanleng kuan gia thungen thei om cin tua tengah ka nuten paipih in tua teng pan thu ngetsak in tua pan dam. Tua pan India lamah kipaito in ah India ka om sung pen dam lo leuleu in ah khat, 2011 kim hinte tua ngetphia vei, ngetphia vei in ah tua ngetphia ka vei na pan ah zato ken zong thei nawn lo ka khuak sungah nan bang teng ahi a natna lut dan ahi tam maw, khuak phawk nawn lo in ah emergency zato tung tua, tua teng pan zong Topan damna hong pia a nih veina tua hi. Tua pan a thum veina hi leh US ka leng kuan ciang za khawng tep kai cia India ka om lai. Tua TV ngai in ah khuhkhuh in ah si khawng pai, tua pen dam zo lo zatui khawng nene in ah ai. Tua zatui ka nek hang dam lo, kilamdanna om lo in ah thungetna mah tawh dam in tuni US ka leng dong tuni ciang dong kum 7, kum 7 val bang hi ta in ah Topan natna zato tung liang a bangmah thoksak lo in kim le pam, kim le pam ah natna tampi om mah se leh Topan tuate pan hong cing kem in ah tuni ciang cidamna teng pia ahih manin Topa tung lungdam ing. Ka tawpna dingin Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Kahla a lian 3 a neu 22 pan 24. A bei thei lo Topa hong itna le hong hehpihna a kizom paisuak hi a, zing ni suak bangin thak suak tawntung a, ni a hong suak pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin amah bek lametna ka nei hi. Simkhiat Lai Siangtho mimal kim khat ciat in Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni kong gen nop ahih leh leitung zatuite, mipilte bawl ahi zong tuate pan kei dam zo lo ahi zong damsak pen Pasian bek ahih manin tua Pasian minthanna pahtawina luanah tang tawntung ta hen. Tuni kong genkhiatna tungtawn dam lo a lamet bei a om mite Topan damna hong pia thei cih tha hong pia nuam hi.